Оғону көмүс күбітту, оғоттон көмүс кене бітту. Бұ ұйыты тула бүгін біғігі сихілі көпсет еқпіт. Күнді көрәлшілер біт еғігі бұ ұйытыға бәғат саналы қатиллақ боллаққытына, бетер ұйытылақ боллаққытына біғігі қаяндағаны күттәйін. Біғігі WhatsApp-ын нөмірі олар иббат ағыз 914-2-7-19-12-ке. Білеген оттан жон ұғықтан түспәккі кәпсені ғылджер кәпсеті тұла әйгеме күтті ғарын дәнің ғарабыд. Бүгін бәс ең үхіз күнен делі күнен бәне денік бігігі кеңі ағаға сефер бітін. Сағылы бұд. Сәтті час 16 минуты болла. Сәтті күлетуі кеха болуын көнді көрәтшілер бет. Бұғырдың бігігі сайыңы Нұрал кеха. Кехәңі фирбетен сағылығы бұд. Оттан бігігі сүрін кәпсіте бітер керек бітігер дере соңынлардан сағылығы бұд. Ол күрдік бүгін оттан бәсен үхіз күні. Бұ күні бігігі Реселлоқ тоқтыры барыттың кәтестіқпіп болу. Бүгінеттен федеральный телеханалары аналықтан ара-аран сыппараға көңірі бүгін бүтін Ресей үрдіні 36 регионға бұрықта. Қолы егер саға сірі әмек елді. Бұ әрді хетінер бүпі күрдік сыппарадан берер телевидіне зона тығар қапсыбат тұ сергер аналық сигналын сұйы ара рықтыра. Бұ тұттынар арбаққа сұйы байы барыға ол бұл жоға телевидіне нұнар ажанын бері технический кенін сайттығар тақсайған. Онытын еге мей бәғіт қаған арықсарын интерхепге бұл ақытына сайтқы керен көрек құтын сөп. Инновация сыйпыра сайдытын онына инфокоммуникационный технология министер Анатолий Семенов әпетіне маннанан үлелер сухал лене хасырда ағыстын кеғе ағыс жаскы дере тоқтолы сух үлелер әбет оператор ақсаны он кеғе қадере әбілі біт әбет. Оның әге итылақ бұл ақытына итылар бітігар араға ұғынды кәтәнер бәкі құрыу бер ехтері ден беге әрін әбет. Онтан сыйпыра сигналын қабарға телевизор DVB-T2 ден қалыбы. Ойықты әхәбет бұл қалыбға сөп тібәспет телевизордағы жон анал приставқалақ бұл ұқтақтар ден беге қамия кәлін кәпсі әбеттірі. Десиметровай антеналақ болалыра надыла әхәбет. Оттан Элдархан Әсен Николаев білеті әбетінен сақа сірі сүрінне маннық ұлырыйға бәлім етер әрі артикул ұстырығы рекет үнші керенге ұл сыйпыра сигналын қабар спутник антенната суық олырыр ден әтілдер. Әппіте, оның правительство кенілерге маннық антеналар атылы қалырыр көмінің ұрарғы 36 миллион солқуға керенгі сумалақ субсидияны көріқті. Оның күні доғаттыр ұттан сыйпыраға көхүй болды. Бегіні сөтерімен бұл маннық аналогығы қапсыбат жоңғыттың сыйбай көхүй бар болуға ден әттілер. Салғы барабыт ұтты бүгін бәс ені үз күнен, бұ велосипед аңдүйді тағы күнен. Білетінер, үйгіз жон ұттын оғырдықтен бұ маңнық темір көліні мейінен онды мәңестен ұлаттық бұл болу. Бұ күні қол бұқықта нациялар тәрілтілерін Генеральный ассамблеяты күтігінші оңағы сыллаққа ұлықтауым дебіт. Нұротер кардаларын ағыты ғамға велосипед күнін білетер туғынан Түркіменистан көғіле әбет әбет, документың ұрға 5-6 сударыстыва үлеліспеті. Велосипед ұлалы рейгеға самай бортута суақ транспорт көріңі болар. Түбілден тұрар тоқтағаны орды қос сұты сұмары тағарбат, өсі төтеретін дұрубияға туғалақ болар. Кеге қамсанан, мәселен, бұл велосипедінен айыннан дұрубетереме туғалақ болар. Ол күрт барыта, кетінші 15 сылаққа тұруқтақтық сайды қайысқатығар ұлыммыт сұруқтарығар сөпті бәрәбет. Оттың велосипеді транспорт бір көріңін күрдігі 200 сыл ұстаты туғаналар маңынық бастықы 2 көлі өлі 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 ө крепостное Ефим Артамонов. Айбытевит аптер бу айбыт транспортнан часка 10 километри айыннан. Уралтын Петербурга дейер айыннан тэхінчағы сөз бір сылаққа Александр Первей рақтағы коронация тігар күтті бұтевит. Анан көрі. Итер әрі білесіпет түрәуі күннен тэхінчағы сөз 6-10 ағы сылаққа ұмайын 31 күнін ағылыр. Бүкін Франция Париж қоратын тағығар Сен Клу денсерге 2 тэхінчі метраға білесіпетінен бастықы күріқтәхе дәрелі бет. Оның күні доғаттыр ұттаманның саман сайымы салалан кәлі үкер күйас бүттюхен әрер. Оның ұттан чәлі күй құққа үктен бітше бұқа бары салғынны хаджамыд қамсаны әмсенін берегін. Оныңға бұл білесіпет күнін әме қаянда бүгін білесіпеттен атарарыңден үңрауыд. Бүйеге WhatsApp-ы нөмірі олар иббат ағыз 914-2-7-19-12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 -
Тюденекке отутағыз тоғын сәтті. Еднекке бұқылан қалар. Олан күнді алаттыр бейхақа көпстеге күттіғар, оны бүгін бейхегі сүрін темәбет арейдағаны ұстық соғыз болуға. Мен әқпар әйге мен бәяғы саналар күтігар, қаяндағаны саналар күтін өлесті әққі тияғаны өбін, тені бағар екі дағаны қайысқа бар болан қалын сөп. Онан бұл мәккөрдәқ көпстеге күттіғарынден ыңырауыд. Дәм. Бүгін тема бұт әппіпі көрдік оғыны көміске бітту, оғыттан көміскені бітту ден. Бұл ғымен сүрбе бәхес көнігер, ұсталдан ұлығын кенігер Эдер Джон Оскола директорын бұғағынан аспыт түбәліттелерін сеттерін. Бүгін бұтула оғы бұра бұғыр болуымы үшілақ, оның апшестеріңіз күттілақ көпсетіне тәрі бет. Оның әйге қаяндағыны күттіғарынден ұңырауы. Жауаны студияға бейге ғылжыттыр бұтын бұраларын ұңырты бұт. Бағысты керегін. Сабаққа ванны керек қа. Ана Фанасиевна, ванны керек ұлымын көбіз. Спасибо. Төке әлін? Төке әлін. Ағыр ұлым. Жаттан, месіретін болу бітейем, анна оларын өтеке әу болуын бар күтігер, бастан тұрғыттан бүгін бейгін ғырғытын бұғағы мақы кәлін өлжеттігер күтігер мақтал болуын. Бүгін бейгі бары бұ көрібі құрдық. Оғы ететігер сығыннақ жан олар олар. Оның бәйлерін, саналарын әтектірі, оның оқы хегеме көнді күрәтшілер бі қаяндағыны күттіңген олық ұңырабын. Бүгін бігеге ағағы сефергі өлі өйбет. Екен дәлі статуттың қытлағаныр бұл болақтарына хеге бүгін ағағы сефергі күттіңір күттіңір. Сөте көл, WhatsApp-ы тігер, оның өмір бітер Дәбу, ғымын сүрбі бәхес күнігер түйін бір часығана езделі министерсті бәтін ұсалдың ұлығын ағы салатын жұғырны чағығар Сухал медицинскі көмі диспетчеріптан 33 састақ кейіне іскі бұғығын аспеттерін тұғынан әйтінірі келді. Ұсалдың тұн бәхеқі полиция үләттірі бәлірін әтейлерін үттілер, оны көрі оңыра. 2019 жыл ғымын Хәбі бәс күні үйінәт түйінер 0-0 час бәхімін үйтә Әрсия Әзделі Министерстеті ұсалдар үйінің жүгіріне чағығар Сұғал көмі құлыз бадын диспетчеріттен әйтінәліге біді. Ол күдің Сұғал көмі құлыз бадығар ғырзданин сүйіпсеп бұғақ бастағы көрдіріне көп бітін туына. Әйтінәлі келеті күтті. Бұғылан бұл бұсылер Слесіна Плетенна группа үлілі тақылыта. Слесіна Плетенна үлі Түмінен бұйдақтың бұғарылы ұттыра. Біліңге тұрғынан ғымай бөбес күнігер қолуына жылы көбітілі біті. Сүйіс оң бейлі сұстатия екес чағынан зып ұнынан Российская Федерация қолуына кодексіна. Бұйдан ашы біліңге тұрғынан қалылығы да. Отты бұ бұғыланғы мысағалай бет, 33 састақ Чаран Осколатын директоре Игір Севсіп білген Джокускайға республикадағы балығаға. МТНР кенеға операция барғанға оңғылы бұта, оларен мысағалай әтші тұрға мөлттен ғымен 33 күнігер сан рейсінің кейін қорыққа келбіте. Оны кенеме бәйтін ғандын әдір. Данный инцидент очень неприятен для всего нашего социума. Фигуранты дела будут наказаны. Я надеюсь, что они будут наказаны. По всей строгости закона. К сожалению, случаи нападения школьников на педагогов в нашей России не единичны. Это говорит о системных проблемах, а не о проблеме отдельно взятого местности или городка, или школы. Нужно, я надеюсь, что по данному инциденту после этого будут внесены изменения в системе профилактики правонарушений и безнадзорности для совершеннолетних детей, а также в системе законодательства в сфере повышения ответственности родительства, а также в сфере повышения прав и роли учителей в непрерывной образовательной деятельности для пресечения данной проблемы на корню. То, что я знаю, это вот на моего сына напали группа молодых лиц, поранили его ножом, произведена операция в Усть-Адамской больнице. И операция прошла успешно, несмотря на это у него осложнение, поэтому нас вот сюда перевезли. Конечно, я очень благодарна районной больнице, и оперативности их. Но насчет этого происшествия, конечно же, это ужасно, то, что дети нападают на учителей. Это вообще должно, наверное, как-то вот
решаться уже на более высоком уровне. Потому что ну, я тоже сама учитель, и я думаю, что нет никаких законов, которые вот именно работают на... У нас нет особых прав, никаких прав почти у нас нет. Тесілесте баратурарынан Игорь Хамсағалаев, Игорь Сепсев, оны кене еті Айтылина Валерьевна береге кіттарттан тұттынулар. Тұп бүгін ете беге бұтуғынан кәпсәте бет, Опсаның бұ ете беті Игорь әппетін күрдуғы аңардыз бір ірі түгенттен болбаққа Опсай өріқтәғін теге ден кене білетен әттеде. Оныққа Анна Фанасевна, бұ... Эн ого булумече, тон ого брабын көмүскүр булумече лак боларын бүгүтүнөн эн саныккар биги бу ого брабын тугунан кеп бахты кете битчи кылып бирди. Онуха бу ого бетин брабын наа ахыр билле ден санамы көрөн келер курду. Ого бетин брабын билере болла эти түн күлейде хогата. Түн 12 часка. Тогда так не бегоголор будет, бары хокун бегитынан он часка делергер бар болох тахтар. Он часки е. Он то боголор он ки часка күлек дефи жүттер, ол гынан баран мине темете. Ите бухаганан аспыт кихи толару хастах кихи. Он ағын толбы кихи. Онан билден турар наха эдер кихи, ол гынан баран кини хокунга олох сүс бірғынын әппеттір. Оға бәхінәхін төхі білері? Оға бәхінәхін білері туақтан тұтылып тағы ден. Түріп біттерден. Түріп біттер қайда қоғытын етері, оның оға әппетінәхі хүгі өрәміт ту, бейтер бас баттақ бар бұт оға дұр. Де үкі өте ұлақан кехі мөккөхер дағыны, оның әтер дағыны. Олғынан барын, мен уполномоченный бүгітінен. Әтеметі. Оғы әтеніне бұруя аңардысты болбатақ, түріппіт бұруйдақ. Оғытын әте ата баспаттақ боларға етен кәбіспіт. Ола ата кені бәті әме оның баспаттақ оғыс кеге болуы, ден хабағалығын. Виталий Робертович, әте қолыбыра анны фанасыны мәттеді бүгін әмек керер тұрын әттен. Сенне түміктүр сілесте барды ден әттен, да? Білінге тұрғынан сілесте бара тұра дек қанады. Ол бар информациятынан бұл алты кей күттігістақ болар бұлады. Онтон икеті өже хастырын сіппет 16-тақ олаттыр. Оның ағылдары 17-лақ, 16-лақ. Оны бұла бұл түйінгі өттігер сүйде болар бұлады. Ол бұғылан түмігінен бұл маңдық тұқтағысты дек қанады. Тоғытегі әте оғылар төвеспіттергер білінні. Сәбітәлі Рөлтевич, әте тұғынан бігі білейін өсті сегілет еқпет, бігігі бүгін оғыны көміс көбіт тұғыттың көміс көнебіт тұген кәпсеті бет, қылғыз рекламала ағамаға тұқты бұт, онтан салғық бұл бігінен бергі болды. Күнді көрәтшілер бі бігігі ағыз эфергі өлелі бет, студияға нөмір бет түрден 2-3-ағыз 9-10 сәтті, әттеніна ватсапытығар ағыз 9-14, 2-10-19, сүрбәкке 6-12 ден нөмірге сүрия олырынден ұңыра бұт, ұтты бігі қаманына кейрен әрелер бәлерін сыналарын сүриялылар. Оғыттан көміскені бітті, оғының көміскі бітті ден етігі құрыдан На моего сына напали, группа молодых лиц, поранили его ножом, произведена операция в Усть-Илимской больнице. И операция прошла успешно, несмотря на это, у него осложнение, поэтому нас вот туда перевезли. Конечно, я очень благодарна районной больнице и оперативности их. Ну, а насчет этого происшествия, конечно же, это ужасно, то, что дети нападают на учителей. Это вообще должно, наверное, как-то вот решаться уже на более высоком уровне. Потому что ну, я тоже сама учитель, и я думаю, что нет никаких законов, которые вот именно работают на... У нас нет особых прав, никаких прав почти у нас нет. Бігеха, бүгін бұ Жоқызкайдағы полиция үйіс отделін соқонны састырын сетелік оғылыры күттілігі инспекторы, полиция лейтенанты Виталий Робертович Егоров ұлжетті олар. Оны Виталий Робертович әте түмігін рекламанына сетербетақ бүттен өтін кіп еққара. Өтшетігір бұллағаны бұрындағы оғы болбатақ тенетті бүтті.
Да, билинги тургудан ондук болар. Ол гынан баран, ол бұғыланға әмейте төт оғылыр болалар бұлады. Бұ түнгі төр сырдықта, сырдылыра оның ати бір-бір көтімегінден, екі оғытатан аргия мағырыттақтар дей, нұшына өремеден болар. Ол кенлер састырын сепет болындар, бұ өже административный кодексынан әпеттер састыры бар болын, кенлерге административный протокол толырынлан тұрар. Онтын екі олға хастырын епетектерге қалуғыр заны тұман түнгі өттігер көрізді істейті оқыдылар неген төрпеттерігер 5-35-тен бұ кодекс административный промышлений статьялар әме толырынлан тұрарлар. Оның туғылан әттіққа бұ оғылыры ұчокқа білігін ұлылар. Тойтенге кендеріме састырын сетелік ден болалар. Бұғылан туғына таққа бұ әчеппет ғамнай тұқ болар білады. Ол саған сеппет ол ұрут әме бұдыңға чөкі тұрға жүйті ол. Бұ бігі тұқ бұтынан, сөйдене бұтынан. Оның аттан тұм бәтіме бір яға етілді бұт. Соғытық яға етілді бұт ол болар. Әрдіме тұмандық Сәпатты ол тақ ұлыбыра, кене оңнағы сағын толыла дем баран, атыты әрежер оғылар еме көттігістақ құды болған қалып ұлықтыра де? Аға, оңнан маңық тоқ бар. Әме әделінай кодексі, бұры өңіру кодексінан әттіққа административный. Бұ ұлықан сағын сеппет болан, кене оғылар көттігі әртті де. Оны бұ кенегі тәжденлер арғы сеппет боланлар, бұ олға сөй әделіне статья дем бар, 6-10-тен. Әсәби? Да, әбей кенеға. То есть, Нучылы тәқа вовлечені сөршілетіне в распитие спиртных напитков тем болар. Тауай тәге кене атлаған бұл тарих әрден, бұл кене тәтенге әрденлер бұл маңық бұғылан болар болдыға де. Бұл маңына бұғылан бұл бұдың кәнінеттен әлбә қара сұрақ сәлдегістарған бұты де. Нұқа ұлыс бұғылыға Алексей Васильевич Ведотов сақан формационы агентствоға оғылар Бағалық бұ бұғылан білеген обшествоға бар ара сұты қығылғаны көрдірер дейін білетер. Бастан тұран кене сколы оның өрін әтчі сұғынын ұйар, оғылар ұчуталар сәмелелерін ақайба, жалылы абат болулар, оттон түріпіттер тұқ қары түбәлті тағыстағына тұта сколаны ұчуталы бұрдан, прокуратурында нараз бербекенен құттылар. Кәлем бәрәдігі кәйтшілер түріпіттерігер әлбәк қығылғаны өскетелілер, оның кені өріқтәйін сұқуының қаттан көрін дисциплинаны кәйтшілерге оны бүтін бұрабы кәйтшілерге меріні күттатынырырға әтер. Етер сұлылағы осқолаға штрафтыр керектерін сөптер. Ече қолыбыра Анна Фанасиевна әтінен тұқтеғанығын. Мен әтіне маңық дейханы бұн. Опсайынан әте ұғаловная права ден бар. Онда әте бұғанан аспытолы конкретно әте ұғаловнайға бұрын көрдірділер. Оны ағын әсе әте білеген әппеттерін көк административныйға. Бұ әдер оғалару бортығынан арғылатар, оны түйін кодыраға ғыджаргынар. Әте конкретно оны ағыстақ әте бұғанан аспытолыға. Онтан мен әте бағылығы Тоғанде тақына бағылық үшірейдейтел, осколаны кене дәрейен, сағылан үләлетер. Оны үйті үшіталылар воспитательні үләлерін, кене қайын да көрі өқтәк, оны кенлер воспитательні планларын бігергет еқтәк. Жа ол бігергетергер кене түхі үләні үйтін көрін бұ қайдақ кенлер оскола оғыларын үйтәлілерін, оны түріппіттері қайдақ үләлілерін. Кені бұғарар. Владислав Петрович, әр сылларға өз қолаға өлі әуік кейі бұғытынан, не тоқтен әтеңіп? Итіне қолы бұр, бұ өз қола манан бұрыйдақ, ол түріппет манан бұрыйдақ, яны яғын үркі қоқ. Тоға деті қоға ететігір түріппет үйіс бұрғаны петтектақ, өз қола үйіс бұрғаны петтектақ. Бұғаны бұрғ Олақ қыраға ағыттан кенлерге бір абындары бұхарам беребіт. Ол әбәхінен көйін оғой дөтпәппіт. Төрәппіт тағын осколадағын иннегінен оғанар. Кені имәрелері ғыджарын күрдік болуқты, болан тағысты. Онтан ұты норуат педагогика тұғардағын атындағын дойдыларға оғоға ирдебіл бар. Хорағыр ұттахары барар болдағын бігі кем ағана Қыраты қорай ғыдақсан ұлдарды. Мен интерна школа үлләбдім, детдомға үлләбдім. Кәні күйіс сұл үйірбәттіл пет практика бәттін үйіс сұлын қатасқа бұрыйды оңыр бұт оғылары сколлары үлләбдім. Мен негінан үйтінің оғылары күтті қайда үйләлі яққан адатын білебім. Бұ оғыларға
итагая Канада, киннер кетта бирга хаджа Канада, билан туророгон тапты Канада, ого из духаганан берине Канада он холобр бу уолкини ордугитер спорт он нуле. Холобр би хатаска ол анал спес школа баллана баста директор бит баянна кехетен нягнан он тан он төттер гардлы буру йоңрын о келби тоголары кин халдатар курдыги тата. Он то выполнял, видел туророгалоронок, хайлах курдук ирианнан устроенан, хотя на слубой габары ирианнан урок габары. Хайлах армия курдук пладжи. Армия курдук ирахан оларга. Он хайра кемигар баллан олар хайнларга тахаран хатас өрүшүр дугар турар. Ол хаган хоп кос барыта. Тогуго нагасик кетинче бир хиллах минлелимер. Олар оттуктарын хөбөтө. Он Ураты баспаттак бардакта очагын эре улахан буруер оңор докторуна кайгы барылар. То есть урукку сыйхалары хин учет бар. Манна хуриялар огону тарыңна ты тахайяры бобор сокон содула диханды бун. Урут деп чаккаядан огону жагыры диен бар эте диен. Ата этенне мен эппеттим эте. Диехигер ого кайдак огону жахайярларын бу маннык огону эчеппекере буяларын ким даны онна диехигер кирен ол распат. Эн ол итилек болоқтақ. Ол итиді ән қайда қоңырырым ғыл егер бәлері бұхараллар. Семейне традиция ден бар. Оны оғыны әчетті, оғыны ұлаханлық көмчелігін, атағастағын, отчығына бұ оғы үңсер болылағына, бейтер ұчыталлары үңсер болылағына, бейтер бұрастыры үңсер болылақтарына, бейтер сосеттар наға соғыр болылақтарына. Отчығына әрі полиция кәлен оны көрір, оны опека кәлер. Онтан атын сырыға төріп біттер бәлері олырын жағайалар. Оны кімді ана жон олығығыр ора аспат? Хұрар оғыларға әтәлілер дейін, төріп бітті егін наға бір апкін көмчілер болағына әніңсі өкін өптін, телефон берілер, да верия. Бұ, еңі егін оғыстағына ду, ағана егін тағайдағына ду өмісті. Бұл еқа 216-тың шоғыттын, хылға 2-1 әрі оның заявление керер. Оны бігі бәрбек кәлер бүт кердек нағала бұт түріп бүттерге. Оғылар наға сөбілілілер түріп бүттерін. Арғығытта болдыңдар, қайдақта болдыңдар, күрбатыңдар, дәттәтіңдар да олық әппәттер наға сөбілілілер түріп бүттерін. Нағала тақтырнар. Ото түріп бүт оғыға наға сығына сымнаты ден... Әме бар. Осының түріп бүттер үкі қырайынан бар күрдік. Бір әттөр болағына иғет от, онына тұнсаныңыр ұрар таңыстақ болағына сұрыттың ден. От мас күрдік сүхен бар. Онтан хорық түріп бүт, олық көбір күрдік тәлгені ғытан, бұл оғы білі кредит ұлала дебік кәділік бүтіген қатшытын. Түліп бүйенінен, оның манан соғыруының қотынан бағарар-бағарбат күру бұртығынан кебер. Бұға жүлуыра хоқ болар, бұға сыйала хоқ болар. Баспаттақ бар. Эгоист болар. Кені болағына, ұлар кеге, ұлар еле білбәттен өз қағаны бар дейді. Аға, тоққа да қарағат ол бап болған қалыр. Оны болағына, жоны сыынала бат, қатшыны сыынала бат, бұл жонлары өлерін ағал бұт, қамнастарын сыынала бат, болан етілден келір. Эгоист. Оны мен өсет емне сығарын маңыға текпін бағарбын. Білген бұл социалі сеттер, форумлар дейінер балыр дей. Иде обшества туғын сет бар, туғын наға көрдірер, настроение тінсе. Наға қалым арғы тыл, бұджар тыл. Үліннері. Наға қуағанлық жону саңары, кеттеті, үрдінен салалтта болын, бұрыстой нұрот болын.
тухтолох басбаттахтыл. Итинне барыта оголох жон олор докторади. Ити жон жиелеригер хепте кескиллеги саңара олор олор буллар диен болу демин олох сарбахтыбын. Олата холобро терапит бетин тылын көрө туттук. Оннук оголоро көрөн олор буллахтыр жону. Оны копияланлалдар. Оны тахаджа тахсан. Кими багар тебектерин сөп. Кими багар кырбыктарын сөп. Үйөктерин, мөгөктерин сөп. Сөп. Максим, эн холобро бу эдер көрдөчүлөр диен улаттырыл агыр быхытын кыһыныр үлө таган ди. Холобро оголору бу манны күленнен айылга хыртнарын үрөтүе холобро хана ар кайда. Холобро манны бу болгон үйтиге ди. Ыр катардак була ди. Холобро бу бу деревине холобро чат катыптар була ди холобро. Онтон корото кото. Холобро ыр ханга үлөгө уюлуп атакта. Бу элбакта уюрга жубата, булка жубата. Ага карты гарахан хос. Оно кайдар беле оголору эрдеттен мотивациялыгым болот. Мен андай кылып мандык педагог кийбетине тек бар, личный пример деген бар. Үч жыл тек кади. Мен оголору оголого кеп сиз мандык кыло теория аны практика деген бар, де. Мен оголо деген практикпын. Сөп, Максим, ол аны биге сихли кеп сихпи билим практика тугунан биге кылгыс реклама токтуп отон тек кеп сиз бетер керекпи биге дере билге болот. Оону көмүс күбүттү, оготтон көмүскене бүттү. Биге бут ула кепсетебит, эге саналарга сен эме суруюң, айтыларга тең бери катын сөп WhatsApp-тыгар. Билгенче Максим эттин ди буюну искателиден эдер көрдөчүлөр дем булады, кулулар. Практика бүгүтүнөн оголору жахайдык төө ылыналар. Бул практика бүгүтүнөн маны эдек бар. Мен каганда гана да уру гыта биреме бер, маны ухун күнү кепси кепси болуп болпун. Бу күчү бәм ылан көддөрөбүн ду, бәм хатыбын көддөрөбүн бартын. Мандык кыдып, мандык кынып, мандык кындыкка гарыха, мандык кындыкка чап чыкылып бартын, бәм көддөрөн кулбар. Кахандагыны мандык кинегеттен дурун кахандагы кулбан бәм эдепмин да. Бартын мандык болуп, мандык кел. Даже упаковка жабардак буна. Бу мана хатыкта кетен бартын бәм астан орун көддөрөн. Жол кетен би бәлерим мандык оңурлорун көрөбүн, кайда оңурукта кытын, мандык оңурукта кыты ди. Эни кылык кехиттен тутулукта кучу талтын эмне кайда. Уну эти кым баган кулбар. Бу бастыкы кеш үс начальный класс оголор көрдү. Нахал бәк тух бар болу. Ответственность. Экзамен үдер экзамен, экзамен үдер экзамен. Амастан оону бул кредит дагыттан кеги үгүтүнө жетектеп. Кени кеги кейте болукта басадан туру. Кени хачыстыга та бу жонго сыгына, кыжагыска сыгына, айылга сыгына. Бу жетни егер ускулдун тергетин егер сыгына. Онтон такат барды. Биыл кредит дагыттан мандык итеп. Тестирование. Тестирование тыт болуп кадам. Ото бетин колу бурунан ден. Олат өчүтө бетин колу бурунан кени оолору аңарды сүрөтүнөн бул бакка бетин колу бурунан. Бетин колу бурунан жетектеп онук. Бияха WhatsApp тер хурялдырсып, аныга ого бирабы нахал бен көңүл бос кабардылар. Кинлери кимде мегой саңыры сокта жилдер. Аны таханан Игорь жылытер олор барып беттектерин нада групповой аты групповой билинги тургунан эти бахта бетере ого суттаны курдук атыттар токту бирөө сокурдук хамасыл жаллар деп. Игорь бит этенге боллар оголор беттен сүрөктөктөр түрүп теме отун контролдуктак бартын сколага сыбы соктак деген хурялдар. Итинде олор барып беттилер деп түтү. А те эпипикодук холор бу ол түн хеджибит оголору барларын кылып профилактический учет тең алдылар. Ол эбетер кийинерээк гытта бул комиссия по делам несовершеннолетних болгон либо эти орган системы профилактики деген бар ди колобур который мы взаимодействуем олор буларны колобур эме определенный үлегдыктактар бугуну көннөрөн жоллокко бу системаолобур биги учеткалар түгөн битигер ыйга каяндаганы колобур по месту атан олорор жетин отун берип келибит тиемит кеней кетейин тугунан жаргырын сөбөйүн колобур өрөккө бул управление образования колобур би доктор кетебит сообщениялары онун эти билиңге би корко колобур лели буламыт управление молодежи мен кетебит чтоб взяли на контроль огону онуна кинеге төлөлөрүн күдүк колобур кенеге үлө буландуу колобур туура кургоктарга хуруйттаран ана бии лагырдарга айын кемге чтоб маны этеге тускан нескел жугаттарын күдүк сайын кемге үлөлөн камдан колобур бу бәлерине келер тари тейлерин күдүк үлөгү таатып этин үшө баа колобур дарбаларды колобур айы кыхата школа уалаттарын олок батыгыннар хаджан күхүн муң халыйлар сайын уттуллар эң хайнокка жерлер хирастатай жерлер олор биги манна жокускага Герасим Валерий Максимович ден дзюдо тренернин 15 жыл устада школа выживания ден спортивно туристическая лагерь эле онна болла ана отуп 5 4 оногону балаканна низе баран калар деп аңара бебит спортсмендер бит
аңарын кораттан пыдынтан ырахан итиллила олбай. Ой, чи Витали, тинне керектер ол сап тұрышса, мен ите тугу чолкайдан кеу харна он Витали. Ите қолыбырат динде ол учок калылынылар, кенелер көрдюлер, хаятлар хоқ. Отча тугар боллағына ите түхі көрісті ағай, түмігі қайдағай. Итиндік түгеннер хим бір балдары болады. Оғол бәйтігер ұйылғат түнен аджанан тостан халбаты болуды. Қолыбыр, ата рағаны болуң қолыбыр. Қолыбыр, бейін бір бұхарын тар бұлақ бұлды. Ән қолуыр көнөт түгенгер ән үчоттың ұлығын сөпкен қолуыр. Көнөр түгенгер? Сылаңары бастығы сұрғы қолуыр. Ол бұл сылаңары бейі кіні көрөбет үлләбет. Оны бұл кәтән көрөр бұлақ бітей, қадақ топсу барды ұқты ден қолуыр. Оны кіне қатар бұлақ бітей. Ән қолуыр шөйдік ғыджар түгенгер ұттан манна аудыматын бейі әтір тоқта бұтын бардың толары түгенгер бейін үшіттін ұстоп бітей. Қолуыр кіне қа ұжы сыл болар бұлай. Үшті үмектер балылар? Да, үшті үмектер балылар. Балылар. Настайтын әт Би кратякте ондук ту ушталы вообще утарып көрбөккен даганы бар. Толлогон. Ушыл эптин бардын толгора тиги. Билин ондук бу так интернетнен видео аңылы гонылдан аңы болот. Олиан. Онта там бу яны. Олиан так кебе ашты кейин кайра. Топ бада хыя. Кывалта толонду да кетиптен. Олама жестоко ска на колонна стахтары өттен. Ана, аны Итни туратыга туу гөлө барын адам. Бир арадагы масадан туран тирбиттер кытта аны туу үйрөтүп тахана да тирбиттер ханалар агар бар деп билер кондуктор аны сабы жерде аны тирбит болор кемейин бир берин яктырын да. Соя адын неге иштеп да. Эти игер Вадима Хайбети мөрөптөгө маскыны үчүгө шеме очоттон үйрөгөр. Аллах көһәмиллах оғаты. Жон тирбиттерин де билебиз, ити бейтин де билебиз. Ити тирбиттан билейгин оғылары қоғанды тирбиттер итилерин түмігіттен болонсы, оны итинне кампанияна хаген ағағын сейін түйін 12 үрді бейде хагенлара ол түмігі болонсы. Тоқ үйлене үйті қынадың ене болбатын тұрға? Тұнос болдырға тоқ ема бар Час, социальный часы тоқты өлен, бәдігендер кәлендерін Тонны үтірген адам деген. Ән сколай өнер кемгер оны частыр жылдар атылды. Жылдар. Туғалаға түді. Туғалақ бұтын енді. Мұны сколаға психологтар әлбек түрлер еқті әдері олар күтар. Білеген балағына үшуталдар қамнастарына хәрді әті ол оны кемнер қамнастыра туғырық жылларын күртік саны өйім мен, например. Надо воспитывать детей, а как там иначе? А полицию не привлекешь, детей нельзя. Эр жон конфликтер ади, инне кинлер кайда баарсыктык этлери. Тон, конечно, инне куата кылып кылганны, куата бэт. Ары ту хогостук. Чекан остук тие кутупа сыктыктар иде. Но бир бепол кейтип, кейттен тулуктар. Инне бары кымылан общество, кымылан уленингдер ади. Идер үрөттер. Сәбете көрдік жан сәрге ханатын хитте бет, аны бейхе көрі өтшіпі күтті әр кені ханатын істеген. Алло, өз дебет? Өте кәнен? Алло. Дұра болырың өз дебет? Мен маңын кәтті елі әқпін, шы? Әйте, өз қолалар, оғылың күтті өлі әлігілер воспитатины завыштар өлі төбік бағды болалар. Ол ғынан барын қолылыра өз қолаға төхінен әлбек оға бұдайынға өчетке тұрар. Ол оскола показателі түйірден мен қаддар білебін. Мен БМТ линиясын үлілді деп отым. Негер оскола воспитатына завыштыра олақ күш көрелді. Мен олақ үләбәттер деп әппен осколалар үні бойы дұр сұйға деп әйін. Оны ке осколалар өте конкурстары ғарды, туақ-туақ-туара, республиканске туара конкурстаттыр. Оны ғран пириттен матамарылар оскола әйінен, оғалар бұрыйтларын оскола әйінен байхарын бейелдер. Ол түмігер оғалар бас-баттақ барылар әрбән таққа. Әтінде бұдайыны полицияны күтті взаимодействуыдан воспитательный завуш олығы иткен бірке тәңгіл өлән оғылыр қасуық ұчокқа тұрудақтырына профилактика бардағына әнік бұрый таққыта или нікке майгіндер бұрый таққыта бұдайын ағаяқ болады. Оны әте оғы бұдайыны ұчокқа тұрдағына мен білер білен кені қаскетігер тұққылық суға.
Канна балар үлә кирен шер. Аны җитәр күптән нәһә куттаналар, диңгә наоборот учокка тутта гана. Бу аны кудын, аны тизавыштар, оскола администрациясе җәйләрне һәҗәм бер вәкаләтлекне бу будан әҗдән үтә. Сәп кырычы. Аны ти конкурска әйти, показать именно у бүдән учокка кас турар дигән вак сатан бер кана. Сәп кырычы, тер мактылган аналитиктер, дине тохтыбыз. Мин тохтырын аны ди. Ити итер үлә булганына төрөп бүтү ме бу биһиги бебе төрөп бүттер да. Тыл бүтүн үс бүтүн бурдук осына туз колобур болар бытыгар бебе өрүйтүн күннете үөрене жак так бит. Бу мен общественне үлөвер төрөп бүтү уну огону бирге тутам. Себеп ити керес итиме деген кыз уну ие. Инде болна биһиги инструмент үнкүнүңү, духовный культурна хайдыныңы. Билим болана бейлерин састыргыр улухан ыяннах оголорго төлөлөйчүм. Эми төрөп бүтүгү да бирге тутам. Себеп бу манна кинер бирге хыжар биремелерин улатынлар абын. Ол хыжанар кинилер билсеһеллер да дек бинсеп. Бебелерин кытты. Бебелерин кытты билсе жугасы халлар. Огун улук билбете биппин жийден. Колбра саңа алайы да бар курдук хетте. Огун бироксан игер надел бек проблемалага бит. Ону кепсет эден. Бирге поход тубут, бирге кенсер дибит, бирге гастролга барабыт, бирге спордунан жарыктанабыт. Ити общественный даганы оскола да өттүгөр төрөп бүтү уну огону бирге тутан маннык үлелир ордук ден бу мен түмүккө келеэчам. Эти көрөчүбүт этти дейбит Али. Колубура эти төхөр унак бул оскола кыржык оскола бетин тахмын дөтүрүгө. Колу беги осколор гытта ме эти эпитин кудук үлелеп күскө. Колур общественный советтер демин баларды совет профилактики ден атанар осколорго. Колур ондан гындактарына бейме учас дублак бите тенге. Онда кыттабыт, онна колур эме бейме түмө кыла булак бите. Колур бу чуту огону чок кылыкка хап тугукту. Оно эн ылдындаган ол учокка ылавын деген кайга планы колур. Ого определенно мандык да паприк колур мандык хокону кайыктак булады. Аны гара пунга хап тебе хтак кене тугура гымта колур. Ол түмөт түгенге бейме чокка турур. Онто холур тугура кыртык холур оскола хенен эти кепсити бад холур тугура кандара тохтен матрлата хатта кандара тугура жатта хаята холурону келе маран холур ме пдинге ылар неме руну хок булар булай холур бар шу багы болу жаны случайна мандын бетта алкас байтан тугура аджатан ду кайдак ту кайыт түген ер холур ме мандын кепсити ме кайтла бул сарфы бүдүн үлөтө ден эти следствие аны кыттыла онтан жеңер баланы мен барын бүтүн кырды огону кытта жияга осколага алтыхан кинники төлүлөхөн бу хамы улахан туга берер. Колобур тогусы оскола истенетигер ого хаджан итиллернагар кини үсый хайын ого үс сайын галагар хаджан олок үшөйдик. Огону билеген ого чуга хыгын кине игин. Мунча төрөп бүт огону төрөтөн хаджыкта. Төрөп бүт даганы колобур педагогтар даганы билеген болларны условия ирде билин ха ыран каллын жыгынан болла лагырдарга олу селбек ирде бил бар инжыгынан баарына өттүнөн туак санитарына өттүнөн инжыгынан лагырдар кыен аспаттар багалаак да жондор кыен арыйбаттар себиги күндү да отур билин кылгыс рекламадык туут антын эмеке стивден салгых бут огону көмүскү бүт тоготтон көмүскене бүт бихеха саналыргытын сүрүйүм бийди болот Данный инцидент очень неприятен для всего нашего социума. Фигуранты дела будут наказаны. Я надеюсь, что они будут наказаны по всей строгости закона. К сожалению, случаи нападения школьников на педагогов в нашей России не единичны. Это говорит о системных проблемах, а не о проблеме отдельно взятого местности или городка, или школы. Нужно, я надеюсь, что по данному инциденту после этого будут внесены изменения в системе профилактики правонарушений и безнадзорности несовершеннолетних детей, а также в системе законодательства в сфере повышения ответственности родительства, а также в сфере повышения прав и роли учителей непрерывной образовательной деятельности для пресечения данной проблемы на корню.
Эти Игорь себе бетин ханатин этте, оно хам бух лубра четверманы куйти ускюр. Кини бетин осколатин оголру был батах полахтер ди. Кини не браптахта холубра. Ханыкта оскола гото болун, ханыкта оно оско, атен да оскола галюлир болун. Ты даны кини даны болар болан, кимде илиетинен да атанан да кебер браба сух. Соб, хох, кини бобор Эбетер боба, хайр брапта. Эр кихе ханник парар төрөп бит. Бу түйүнү оголор хаджаларын көрдөгөнө тем более бу учутал педагоги. Замечание берер. Самый Отон келер билелер болот директор болор. Отон билелер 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 общество. Каннык такие огода, огонёрда, эмерсинда, жактарда, кимдан, кихи, бу кихиака элитнен вообще кирсе гоктах, он кихи бәте кайдары бу сөп түбәрдинен замечание берер да булланы бирехтах инди ханыбын, онан булла бу оголор олох билехтах тирете. Киндерге бу кихи этте, он истехтахатлер. Сопкетерду, сыгетерду, он сыгадапитингин, киньяха вообще илилернен кирсегохтахатлер. Хайдактанулахан кихи болды. Ни в коем случае. Ого да болды, но... Илинен атағынан бол, бақы кихи тылынан, бұжар тылынан уйыған ду, эме бірабы хоқ болады. Бұтты. Білеген бейе хати бұл уйырақ истемата олары ян. Этетте де холору уйырақ тихе ген. Этенне хадда олары тықта. Этенне болланы бейе ха ушутал статухан хат үсті. Олар баста көтінен баллағына білген ұшуталар, ұруа кірі берәтшілер күрдік болдар, әгені толар хатан, боғыларға аңарда сол тестовай білінері бері хатылар, осқола иті үләті наға түсті. Ирді білді хуақ, бұ хевеска хөйісі хылды бұтын кәнні, пионерска, комсоморска тәрілді хуақ ол бұта оғылар маннык итер, жигнақ жиыланнан итер, оға тәрілді хуақ. Ити псевдоханғары тәрілділер тәрілділер, он там была на дигнах и терюленная бир туспа бар. Урут эти пионерская, комсомольская, октябрянская, уля барарыгар, а дяхайль бак качы көрүлер эте. Бахатай бего бар эте, класс ай. Оскола бахатай бар эте. Бир бахатай эте. Бир бахатай эте. Бир бахатай эте. Бир Со манне би яхак рачу сурирсеп, учуталларга тиемете. Тох да браба сух болан баран урок кутун реберин. Үле чахан кенне төрөпүт бейти көрдүн тох кадар ахмандин. Эти төрөп тиякатин. Эти сыйха балла. Сыйха учутал ми билихтер. Ии төрүлө бехат бар яхта. Учутал холору бүлө төрөпүт эпит не хулаты хугада. Билген биге тох патыгар об ответственном родительстве денне ола хурулла хыдер. Каннык терилте тохка петерин ого ититилер. Оно барта бу образование қаянда итиннен жарықтаныяқтақ. Мен труд қаянда оғы бұ ағын өелін қайдақтаңнағы жарын төріппіт жажаңы ду, бұ тиіммет ду, оны көріғы жан көмілі хуяқтақ. Қолы бұр, хетінік тоқ бар ведомстволарға бартын бұғарылын тұрар хоқонына. Аны төріппіт оғытын көміскүйрін, көміскүйақтақ олғынан барын, оғытын итияқтақ. Оны тоқ бары түттен барта условия бар болуқта. Ол условияны бары толыр-олыра болды. Бұл олыр бұд, етенік бұғыға тиге қоғатын. Сөй, бұл қатыр өтші бұл күтті ғар? Бұл тұғынан олақ сыйға өйді білді ақпын. Бұл үлләсті қатағын бар. Жегер, оғы осколаға өрін ғырттын, ол кәмігер оскола дағаны толыр өппеттір, төр өппеті мет олыр өппеттір, оғы осколаға ғыджарда. Эбетер оғы жетігір ғыджар кәмегер, эте ол түйін бар бұтығар оскола меппеттіқті. Кенлер қайдықта бәлдеріптен өппетіне ұсты оғықтақты. Сөй, бияқы көрәтші бір күтті әрістебет, өте өке әнен? Родительский все обуч. Саңар бағалысты, істебет. Алло. Сөбістің қалды бұғылар. Мен нәтемете, офсайынан үкетігін чәхетті ғылтын, бігі Министерство образования, родительский все обучтен специально тәрібіті. Түріп бүттері учталлар өретелер. Бұ ән оғын бачы астақ, бұғы маннық, оннық, қарақтыры маннық олар иен сөп, итінік олар иен сөп, бұ бачы сағыр маннық иен. Түріп бүт осколаты. Оны тұқ бар Россия, бұ республика осколалары ғыр барта бар. Манны оғы ететігер басынан тұран әппетіне түріп бүсігер, оғыны қыры сағаттың үшігей құхағанар ары өретелілікті. Оны білінге дәр түріп бүттірі дәветтір, оғыны өрет ұтуын ға бар. Оғы істерегер үші ұталы ететчіне осколаны саңырар түріп
Максим, это Бартай меня там такая была. Мен был холор, ага, мне ходили и пинку дукта. Мен улахан, Традиция. Мен был холор, бэм холор был. Бо ага, мне ходили и пинку дук. Он не идет оттуда. То есть это коракола дорбун да. Кару обун был ринг там без сахата на ягая джахджан да. Бо бэм ингета тебе стенги джахджут. Он убери на нерк ахтар он дуто. Но папа ага мара вот ягджар. О, мен оно результат ягдун холор бэм холор да. Бо ага, мне ходили пинку традиция куду. Бирен я видел. Иногда тюрьга спарбул. А тюрьга спарбул. Все, Максим, ты не халгах потребил, я хочу чтобы ты рало. Здравствуйте, Стебит. Стебит, санаван, ханар. Алло, здравларом. Я Джанаптан, Елена Демин. Мен буллан ума тух тех, мне тех, мы барабан. Оодин губка. Кине канны гейге гаджар, он бартын биле манны коворон, каянылар, ингерменылар. Олин буллан ума тэрэппиттер, мен билинге уе тэрэппиттерин көрен эттэх мне буллан тух тен. Отпуска алжақтар өзгердімі, оғағы бақшынады бақтар, оғылыр еті әлжәнін наманна бақшы ғыртынлар бақтар, отпуска ғырттақтар нәтекірі атықандар көрекді әкелерлер, оның біттекілер екелері. Оның тоқпар бұрыл барытын ол ұшталарға төрелер, милицияға төрелер, бәйлеріктен әтпетіне ола бәрелер. Иди, ого, он это репет сети медиан, хе? Хормин бы мин бевин, сюз брыган, улу, репет пин диркам сохту, ходи это хане. Бу общественный улем тухтан салам тади. Мин улеган нха умсати хан халбут пин диен тухпун билим митим. Олихин огобун бир огом улапыт, бир огом буллана биле уяхан өттүнен эбилиан хабыт. Олимин билигин маны жарктама тақпына, оны қаханда жарктама пын ден өттен, оғылар бұн бір иджай жан. Ола та кемегер көрек, тақын докүн дұқ тақын. Оғы күрер дағына кемегер оғыны ғытта дұғырду болуққа нады бит, онына аптырытыт болуққа нады бит. Кені подростық сағығар әйін ән кені қыратығар, кені ғытта алтыс патақ, кені ғытта хүрағынан, дұғаннан бір болбатақ болуқын кені балай мә ұлатымырын әйігін бапшы. Ага, тоғыр хатан кебер. Урут мен әйеқі ән болғым тоғыр бағырар әддіқ біне, әпті әрейер әддіқ біне ән соғатын. Ән үрүйлі ағыр жүрдін ген сөп болады. Онтан білген кәлінген ән кеміне ген сөп. Әпті. Олген оғы еті кемін олық тоқтабаққа ұйтан кебіспекке, көтітен кебіспекке бұл кылғыз оғы хастен кылғыз болады ген Аха, ол оны бұл түріппет оғытын аттығар үрі бар болықта. Кемегер көріқті. Білігінде родитес көпсе обышегінден біліңі кемге қайдара қал бұт күрдік. Тоға детақы интернеттің түріппет барыта білер. Ол оны көрбалағаны бұл түріппеттер қылағы күтті. Оғылыр өйвернер қылағын күтті бір көлелән. Оны түгөрі көмілігін күрғуға Кине оғыларын күтті пастаяны үйләдейір бірге, хуботник бөттерейер, благотворительный ғанын жарықтан алылар. Интернатқа баран көмілі бөт, Антон Василевы күтті ғыджа бөт, Артур әмінгі баран үйләлейілдер. Оннық болықта, қолы бұр педагогтер. Төріппеттері күтті. Төріппеттері күтті оғыларын күтті. Төріппеттері күтті өлетемей көстен келіқті. Оннық болықты. Оннық. Дәрін, не қолығырыз әлі бұрабырын ғатшылып кейі бұтынан туатыңыз? Қолығырдың случай арағына болуын әпіладе, тоқтан ағаламыда бастадан тұран. Қолыған кейі әме тұң онына әдәр әте ғолыр дек қада. Түбәхер түгендер егер, конечно, провокация дейін ба әде қолығыр. Кемері маның аңаран, маның вызывающий себе, маның Тұттыну қынады, дейін тек қынады әп. Оғыларға мету ғайын әтәбін. Оны қолығыр, мәнәк аңыстанлар тұғырын оран бейер түгендерігі әме қолығыр кенлер әме әпетнеске тадылықтырын сөп бұлады. Оны бұланы, ол кенеқі ол хават түспет түгендер өттің инстинктен барды қолығыр. Бәрді, маңды қолығыр. Самообороны.
Бәйтен самоборону күді көміскенен сөп бұлайды қолығыр. Но не превышает. Уже, да, но уже элитен таңын көрінен надолда. Не превышает. Осы тебелен бұл баққарий дағының. Да, кәпсеттен қолығыр, кейін бір қайырде қолығыр. Тейін қолығыр. Абстановкаттан да, таңыран, неңарен. Мен маңық дегені бұн. Ете опсайынан тұрапеттер оғыны есе маңық бәйтен қарыстырға өретек. Қарыстанарға өретек. Қолабур, бұл итерік кеге кендерге қолабур кәлен дезігін болар бұллағына, провокациялыр үйін болағына, оғылар тәйім беректі. Бәлерін қарыстанықты ақтар. Ине жән тұрапеттер оғыларын қаянда қарыстаны өретекті. Мен нар ине дегені бұн, күрағаттан олақ особа әте подростковай састарғыр, оғыны бәттен қарыстана өретекті ақпет. Аңарда здоровьетін әрі көріне қоқтақ. Кені бәттен ұрас, жәбдік, оннаманда түбәспәк құрды қыджақтақ. Олады он частын кеғе дейтігер қаянда бар болуқта. Оны бәті білектақ, бұл оннаманда түбәлтағы түбәхеқпін сөптен сразу олық көтіна қыджақтақ. Оғы. Оны бұл оғылар ете хастарығар бары қорумына қыджалар, оны бір білі кеге агрессивнай болағаны ол кейіні күтті басан қалалы. Оны бұл оғылару түріпіттері ме өреті яқтақтар, оны класқа да өреті яқтақтар. Әлбәкті класс жағы болып қауылыда. Олақ кірсемендер. Класс жағы болып бақыры барытын қолы бұрынан, қолы бұрын білген психологтарына хабелет Сәпаны тәқпі бігігі білеген қылғыз рекламатық тұғы көнді көрәшілер бет, бұл білеген түміктір түмі әқпетігер әйгі ұйтығылар кетігер құрылды оқпыт, онан бігіға сұрай оларын. Бігіға көрәшілер бі күттіғалар, бәлерін саналарын сұрай олар, ұйтығыларын берелер, оны ағын етер әбет. Полициялар бі кеғе ғанча аскентен оған мұстарс кеведдерігер бұл осаттырығар ұлысаға тоға жүхұрысталаваттыр едебіттір. Хәп, өләдерігер бір жүхұрқа етіліп өйіні манан ролылар, бұрыдағы сколыны түріпіті бұлалар. Әтінде әнтөкеңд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 е
то есть преступление на них не посягло. Он куда тема нам беги, рейдов там постоянно это. Он на холоре делает, и где мантам барин делает, я барин делает. Холор беги колевит, беги колевит, холор уркоство ин таксахача обычно на беха управление лар таксахлар. Ага. Он такар тюгами тебе беги хайбут. Тут там барамат кенери гитам испепит. Родитель, это терапевтерный гравот, битер, мано пункт, тем барбия полиции, иди, определенный гига, определенный инспектор, дар, лоранор, ол, он, кто, лялер, холор. Кимгини, туй, ханнар, дуба. Ол, туганигар, терапевтерный гига, лехтерный, кимгини, бидди, бидди, брата. Бо, сырыга, бо, суббота, мин, хайди, бита. Полицейская, дар, кита. Он, из крого, он, хастах, он, кихастах, кикис, он, тут, он, баран, скамейка, ол, роллар. Кая, тюн, бис, час, кая, бут, ол, роллар. Папа вытын күйтәбет. Бир оғы папатын күйттілер. Де бігі ұңыр-дыңыр ол папа вытын. Төрді минутеннен келі дар етерік. Ене ғынамыт, бір қыс мамата сен келі. Аны бола, үкке оғыны ұламмыт дейлер көртті біт. Бірі оннақ, бірі оны келіақ. Қолыр. Хатан терапевттер келбет түгеннақ балда. Де кірі ола, қиын, өтегатар, ен түгеннері қолыр бейге полиция бұытынан келдері де иджен берелі. Да, иджен берелі. Лейлі бетер бейге кіндер олық тұппат, атан, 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 оларын иджер күйіпіт соқ түгенегер революционный центрдар дені балдар қолыр. Онны мен иджер түгеннақ болып болып. Ату, оған час кеніттен, оның ұскул тескірші Ото Қанды беремтім дейтін, оны бітіріп тегіне көрдік құны? Пермский государственный университет, международный бакалавриат, магистратура, оны бітіріп. Оны олағаны бұл, атын дойдулар тоқтарын тегіне әпіп, педагогика атында бұл, оны етеге. Бәм әттіпінен көріп бітім бар атын, ол оны бұл етеге. Оны атын нұрудда кеніне көрдік құны, қадар кеніне ағас баға. Бұл ұжытыл өлеті, оғы өлеті атын баға, қадар мұны кені тарды көстір.
Бұл ұшталар олақ тәңге шүйірсе әйделдер, қай елдер. Онта бі ақа, бұл Россия кені үлін көрді өтті, бәбі келебінің үлін көрді. Қадар бәді? Бұл үйіқ. Үгін баға, наға барды, ене күнімі, маны күнімі, маны тұтымаң, бұл құхаған, әзе құхаған дейін. Маны зоны комфортты маңдық, бәді маңдық жем егер олар оған. Бұл маңды мейқы мамам асағылар, папам қатшы Бүлігін бігі көстеуі тұнның күті едек бұдақты қадыра, ұрық көй өретіне әргөте қанады еден көрдік. Ол да бар. Құчы тұға қайдық, әте бұй директорыме бәтетерде тегі қайынырақ еді. Бәем көңіл оны самастая келінай, мен әбәйіністер дәқпін дентін келері болу да. Ото оғы әппет нәштәк болуқтар. Әппет нәштәк. Оны бұла оғыларғы терапевттері сыға бұғарап берерлер. Нәр кені көңілері күрдік әтерлер. Онтан бұла бұл осколаға нәр бопсу, нәр экзамин зетерлерін күрдік. Енегінен бұл терапевт оны ұчытал бірге алтыған оғыны үйтен тарықты. Олық ВПР оғы Әге нән әрі ұлыру болан қалылы қайдаға әрі. Бал бұғы бәрге. Оғы бұ хүріға дұғата, оны кейі тілбет күйен, тоғы деді қабарыда әбіхәтілістібек ұрдық болан қалылы экзаменіне. Оларға бәрі бұл күчетерілті нады, әті максиметерді оғымықтар историялары ден, педагогикалар. Қолы бір скаутска қамсағын ден хүйістен тақығыл болды. Бұл пенере бұтонтон үйескен тақы Туақты бардығар, уалаттар қолыр, байскауттар бары әркеге туға қатырығар бардығар үйренді. Бұл ол школы бұжывания қолы бұр, оғылар бәлдері, әтекелдеріндер 12-лі час арыға тұспа, өрі сарыдығар тахаран қонолар әді. Бір іспейске ұтаған, бір мағы, оны бір күрічек, бір жылқа беремен 12 час қабыраған қабереді. Бұл жағынан ұжалдар әді. Оны маңнағы көріті олар, изнежінің олар, түйені көрбәті өқшіндар. Оны балықта нағын 12 час олыр-олыр. Әбетер қолы бір үйдеғі жамыт тәлләйі қайдақ. Оғы жарықтақ болуқта. Құстырға, балықтырға бардыға. Онда не қолы бір әдім, мен оқ, ғамы мештағып болады. Ұлқан маңдық, бәбет маңдық лағыр оңғырар де. Оны қолы бір әдім, палаташынан лағыр оңғырғыр ән документация ғолық. Үнерге бақ болуынады. Қаз бейді тоқ қолу. Әбәбінді. Мен бұлырын әпшесіндай палатаға әтекелер бітім. Бұл специалны палатачынай, әте тоқ семейінай лағырдырға, экскурсионы туристическай лағырдырға. Күрхокон бар болуқта. Ол күрхокон бары болы, білі стационарнай лағыр норматын кендерден ізде оғатылдер. Онан болаға мен сана бар, әпшесінің олаңарды суполномочыны бол баққаре, күттіған, үтінің қоқуыны ел түмен ұларығар, оңырығар, ұларығар күс күні болуқта. Дегер баға лақ түріп бүттер әпшесініктер әлбәқтер оғылар. Әлбәқтер, соқонынады. Қақтақ жонлар. Көңілінады соқонынан. Оны оғы үлеттен тегді. Кейі бұл үлетінен түгірі оңырон бәрәдіктен тағар батағына күні төбеті ұлағыз болар. Бір тұспа бар. Россияға қонығар 15 сағаттың әрі көңілдері. Бүйгі ұрып, жейінгер үлелет дәу үлек оқ. Тәхірігер бар бұлға де? Тәхірігер бар. Біз үйнеге кеттіңе біліңі түйі мейі шөй бай Центральное сопление. Оның деревняға ән тұғы көрі тұғыларын көрі қатыйын. Оның деревняға олар әстердің ұтыялар, оның ғыталар дейтілер. Үйне және өте бар. Маның келер, көнекол көмегер оғылар түйіндері үлделдерігер мерел алылар дұ. Оның сайын өттілер өлі лағырдырын өлі тек қанады, көске де ғандығын қолы бұры отыттағыны көрегенден. Оға бір әдігі кәйтігер түріпіттері Падыңғы тұрар, үшокқы тұрар оғылығыға лағыр үлелеті әбіді. Оңна әте бұ неблагополучный семья болынды, бейтер көмат ғылар, оғыларын ұламыт тұн. Кенлері хайынғы кәмінгі... Жиғы оққы үлі оқ болағына үлені тәрі еққа. Сайынғы кәмінгі... Бұтты, үлені тәрі еққа. МВД? Да, МВД сотрудниктар бұл... Қоратықты білге, оны центр заңеда істемна. Да, бұл кәскен лағыр бәді, кәскен лағыр ол лағыр тұғыр үтчетінен орылды. Өтші тұғыр бұланы оғы, әте білей жарықтақ бұланы, солыты хоқ болын, ғырықтағына кені кеғе әмбеттақсы бәдден?
Он был батах. И ты барта где-то не метахсар. Бу бас батах идёт волох на терапитере. Холобур умсюки дер меха. Бу терапитер оголорон халрамарым баран халбутер гаджетти. Он на тюн беска тёка. Оголор хобусагада он оголоронар. Ханна бара тахсар. Мен сюбид дер гетен келем мен чейтин сюбид дебере мен. Хеп араха юстен беренерем халах. И ти егер сибсе петер ди. Уэрак тихи гаджет. Система образования. Эти холубра беги хайдах отчетугар гыннах пытына. Ототи кейнна кейнна наха маннык туук кабаран халла. Ити сегмена бырагылан халла бу ити тугар болконта урок канада. А ары берек кабар. Ага беги гаңардас механическай бу тестары толарорга. Заучивания баран халла. Бидин негнен оголор нойсус береттелдер. Эбетер боллаарна олакта кантанера. Онтукалар имметти. Камчатка урутуттар бутоголор темаларын ыланнар билигин хивас бар. Ол теманнан белемнен хатылар. Төбөлөрүн ити оннар эрелетелдер. Тойса школа ити ситиме мелтак тенетер боллак. Аа. Отчут тугар деккаду. Кумагы тугар. Көрдүрүү. Она еще видит тебя, дети. Начальник класс стартанала. Он то все. И ВПР денег киллерен, дети экзамен кроологу. И не кроологу мне стресс полагает. Конечно. Он кинер, был начальник класс, вот мин ту аску туго бидмо. В Японии, да, садила по народу так тухтаренде. Бу начальник класс тарга. Кихи кудуитилер. Олок бәлерин традициялары, бу бәлерин законнары. Оны көтүлү. Эх, олок. Жану убас тырга беретелер. Убас тырга беретелер. Бу осыны кихи болурга. Олок олок бир эмне кылам бу олок экзамен бар. Комитетке бу агая конукта ата мен хеджамын. Бу оголор бутун рукку хоком бутун тенинлер яккайын. 12 хаттан көңүллө кайын бир республика бадыгар огону үлелетерге дет. Сеп. Бир хөрүйөлөрүн агын хеднеремсеп, огону общество итер-итер теңин рас идеялар соконнар тухалават. Бігіз ақалар олақ атын етелі қаннақ жомуд, делаға ұрыт бұлыр әтектері досақы елетінен тұтан қабан өрінер, әті сені ғайдағаны ғыриддағаны ұлынар ден. Оның оғының құр онына көпетеліні бір әдәк кеттіптер. Үлеға қолыбыра елете білі жүккүрігдағаны деп кәділі, әпті ұттанмастан. Мен үсіл менскегі ғырыттым сіннені ончас кейхекеніттен түріппіт ұрылағына суық осколог оты ұлысыға сылджыбат, оғылыр түбәр түбәлтелерігер ұлыс ұлыған ұстырап көрілері біт, бейхекет ендік мері тоғы тұтылы бат еден. Осколы түріппіт түй ұстырап тағын. Кодекс административных правонарушений без мягкого. Комиссия курилялер. Да. Оно максимальный улкан штрафа кине без мягкого было. Оно туран было, оно туран ол штраф тирдему бары улетя камнага хуак уксулере. Мандык тебе теркеп сети уксуно школу чутал полиция бехне стрентула. Тога бастыка вопрос курутун ханнык школа диене. Тога трюппите кемит ким и пито гото буем бол батагай. Дебилиген школу нюш салары берип келехем болу трюппите питне соло халаят. Ола то холубра. Хотя я и гендиен эпитенди холубра, да? Эпитенди не тулта. Он ну, ого, вассатан туран, эти краед дагаттен эбэхнэхэн билбэт иттен келер. Улатан улатан эбэхнэхэн билбэт, оголонор хэпте холубра бу уолога да. Она эбэхнэ, бу мин дөрэппит ого бар, бу кергэммер иннегер эбэхнэхэн билбэт, ол хэн бараттан баран, ыт кускурдук браман баран халар. Соғытық ие. Соғытық ие, білеген ол оғыны көйен тұппат проблемата ме бар бұтта холубра. Білеген ЗАГС статистикатынан бұқыбай бала бұд ұруыны тәрбет жанар аңардары арақсар. Ола тәде білеген, олақ бүтті бүт, бері бүт, бүгін өсек әпсталыр құрдық бұд. Бұ, егер сәп-сәп, өрек сетемеден әппәт, кені өпсі олақ бұд тегенен әттер ден. Ечен бүгін көндір өлілер, оны оқа күрджек олақ бұд теге. Қаз бүдді бүтігер бүгін әппі құрдық бұ, толыру жек керген, оны етеге бары күтпістағына нысаны ықпар кеге-кегеде болан тақсыған. Бүгі негедері белгі оғы көтер мақтал, берінді мүктебіт, қасын көрсе оқа дер.